Salam. Damang dainang hahangin ang pinaribot na nihaulongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Amangin ang tapuk kama perminggota alani taparade jala tapasonang marohata martayang naho maita. Tapusi batu hata marhite-hite Edes yang buku Ede nomor 132 ayat sada sahat rodi ayat tul. Oh Tuhan Yesus, menjadi sutera. Marhite-hite guarni debata ama dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot guarni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon amen nunga tibuhian di darohakku Jehovah ninaibana do haholongon saleleng-leleng na hubahen makaholongi ho dibaheni hutaiti ho marhite-hite dengan bahasa haleluya. Martang yang mahita ale Tuhan debata jala amanami saurubi mahami asa unang madele hami uzuro hapogoson tu hami jala asa unang magopo hubayan hami silehon-lehonmu nadinggani uzuro pasu-pasum tu hami ramoti hami asa unang marpos ni roha hami tuarta nadihasianganon lehon dihami haporsiaon asa dohot hami parjabar di sitianon ni akan aporsea diho marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin.
mamuma patik ni debata imasian patik napaupaton sahat rodi patik pasapuluhon patik paupaton patik palimahon ikon pasangapom mudona torasmu asa mertua ho jala leleng mangulu di tanon anilehon di jahoba de batam di ho patik paunopon unang ho mamunu patik papituhon unako mangalakup patik pawaluhon unako manako patik pasiahon unang ho olo makatidakon hata na sotutu maralohod donga jolma patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongammu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lubuna manang hodana manang dia pe ugasan ni donganmu ido sahat ni patik atong rak mangidogogo mahita tu debata laho mangulahon patik nai ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patik mi amen. Tatopoti madosata nagudangi tu adopan ni debata martang yang mahita di bagasan rohata.
Tuhan debata nabadia jala nabonar parasi jala pertalup niroha jala nabasar doho say marpangulahi ma roham midahami dibaheni say sesa ma sudi dosa nami dangadong nahu pangasahon hami dukon niasi ni roham hatigoran na pinatupa ni anak mudo nahu pangasahon hami tujolom dibaheni pasonang jala apulima hami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigima hatabaga-baga taringot tu hasesan di dosa songon sitong ni na mangulu au ninna Tuhan Jehovah tung nasolomodo rohaku mida hamatian ni parjahat nalomodo rohaku mida hamumulak ni parjahati tumadikod dalanna asa mangulu ibana hasangapom madi debata na digijang. Amen. Tabigema hatani debata turpuk epistel di minggu tasadarion imanatar surat di Matius biduonem mamuka sian ayat sia saat rodi ayat 10 tolu Matius biduonem mamuka sian ayat sia saat rodi ayat 10 tolu margati soreng mahita macahasa diat na perpudian norak macahasa mahita pertangyangon songonon ma tangyang muna ale amanami nadibanua gijang sai pinorbadia ma guarmu lehon madihami sadarion hanguluan siapa hari macahasa madihi tada 10 tolu unang hami togiho tu panghujunan palua mahami sian najahat ai hodon na punah harajaon dot hagugun dot hasangapon rodi salileng ni leleng na. Amen. Ido sahatna martua do akan tumangihon hatani debata jala naupeopsa. Amen. Yesus,
hinatiddak ko mahaporsiyaw tay songa na hinatiddak ko ni dongat ta sa haporsiyaw di sadok portibion ra mahitamadok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugo na suhatudosan na tumapalangin do tano au porsea di Jesus Kristus anak di debata Jehovah nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabi-gabi asya tod di porbadia adorang suhabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na matetarpajal lo ibana di hau pinorsilang na tuat tubano ato rudong ditanom na mula mangolo di hari patuluhon na manaik tu surgo lauhud dulu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na suhatu dosani disimay ibana pay mamulak sogot tu tanoon manghumi halak na mangolo dohot na mate au porsea ditod di porbadia jala adong sadahuria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot di hasisan di dosa dohot di hatai na madok mula mangulu sogot daging ni halak nong mate dohot di hanguluan na sorasuda. Amin.
Shalom. Salam. Hamuna dongan saha porseaon di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus. Adorang soji nahaon ondolanin tikting ni huriata di hari Minggu sadarion atas goarni Parhalado HKBP Yogyakarta, Resort Yogyakarta, Parjoloma hupasahat hami hata horas-horas tu hita saluhutna doho tu akadongan naon dope rap marsaor di Parmingguan HKBP Yogyakarta sadarion. Hupasahat hami mah tabe di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Horas mah di hita saluhutna. Horas. Udutusi tabege mah ondolani tikting ni huriata sadarion tersurat di Hata Indonesia. Jalabo itajaha di papan pengumuman ni huriata manang marhite soft copy tikting di WA grup wilayah manang kategorial. Warta Jemaat Minggu 27 Juli 2025. Warta nomor 1. Nama minggu 6 Dung Trinitatis. Topik doa memohon keselamatan tangyang mangidohon haluaon. 2. Pelayan ibadah pukul 9.00. Khotbah oleh Amang Pendeta Ucok Fernando Hutasoid MTH. Liturgis oleh Amang Situa L. Lumban Raja SE. Warta oleh Situa Nyonya Sijabat Boru Nababan. Hari tahun, kolektan dan petugas yang lainnya dapat kita cermati seperti yang tertulis di pengumuman. Tiga, pertangyangan wilayah minggu ini akan dilaksanakan pada hari Selasa 29 Juli pukul 18.00 di rumah keluarga Nyonya MSS Bo Siani Parboru Siahaan wilayah Tengah. Selasa 29 Juli pukul 18.00 di rumah keluarga Sindu Tama Iwan Putra HMH Boru Marpaung wilayah Selatan. Rabu 30 Juli pukul 19.00 di